Hello, anak saya mengelawa. MNGDC official YouTube channel mah jusubane. Nyalain MNGDC official YouTube channel ko subscribe melalui tombol sini subscribe dua ribu dua puluh lima le. Nyalain jine simpan saya dengan sekarang. Tiri logo ini dengan siapa le? Jema tiri logo ini buat dua. Ini dengan soi pulang yang dua ribu le. Pulang yang dua kini jenai bi ni mana masa mana. Nah, lihat betul apa dia ada lihat apa dia pas. Saya ini mana ini mana zero betul mana, okay. Pi nama di dalamnya mak pipi sebelah apa. Makalah pas makalah ini dia terus ini soin dah. Di nama kalau bukan sebiji mana, kalau bukan lagi di sana pi. Bukan boleh mana aji kalau ini pi lebih mak. Kerjaan, kerjaan macam di kelas itu jenis yang kita jenis okay, okay kalau biar apa barai, lah jenis macam kelas itu jenis apa barai. Tapi kalau di kelas ini jenis ada jenis macam apa barai, kan se, di dalam juga kelas itu terdiri dari apa barai, ni macam di first game kelas itu jenis yang soal ni kira objek, kira objek macam, soal, kalau objek boleh macam, boleh macam aji bego juga, biar lebih macam kerjaan, kerjaan macam. Mak di kalau di sini saya kira di sini okay okay untuk biar apa barai, dah so ini mak kalau dia apa barai, dah kalau kalau sini dia dia apa barai, continue kan saya. Jadi mak di kalau itu dia lima pada dia di mak kalau beres barai mak dia lebih dia barai, nama dia mana main nak tungsi lagi dia lebih lebar anda kalau, pi nama kalau itu asyik orang lebih lebar gen asyik. Di kalau orang dia kubu mak pada dia selesai dunia selesai pi. Pi kibong masih deh, ada kantor pipi kubi balai ba. Di kalau ni makalah gora ni mas, kalau ni kubi balai ba. Pi, kubi balai ba me. Di mas kantor balai ba le mas, uteh mada ni mas tong sedigi. Balai ba pi, makuk pipi ni aja. Makuk pipi siapa balai ba ni mas? Di kalau ni gora ni aja balai ba. Pi nanti aku bi, tapi apa sih dia? Dia kira masih dia kantor yang ada pi pi, aku bi boleh apa? Pi, di mana kita mana kos ini lagi, boleh apa? Anda? Di kalau kau ni ni, sebelum ini saya selesai jual selebih pi di mana tangga, mahu pi pi sebelum dia balik di mana, lalu lalu jual beli dia balik. Di kalau ni kalau ni ni teh si mabit dia dua selesai jual selebih bi, dah ni gua mahu pipi sila layba. Nama la kalau gua first game kalau jual layba. Di kalau ni kalau ni ni tesis belai ba, cuma dengan ni mahu pipi lalu lalu, siung sih lupa dia balai. Pi, kau masih dah, kau tu ada pipi kubi terbalai ba, mahu pipi sulai ba, dah sih di mahu kubi alam apa balai. Di kalau ni kalau ni ni siung lai ba, di mahu dengan ni. Mak upi bi lo dulu, siung sih lo beli apa deh? Ni mana kalau aku siung leh uji beli apa? Di kalau leh uji kau masih deh, kau tu ya ada kau upi bi kau beli apa? Pi lima, dengan ni pi ni ni sumpilai ba.
ဒီမှာကလာကော first game ကလာယူပြလိုက်ပါဒါကတော့အစင်းရင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်လေးကိုလည်းကြိုးမှရှိတဲ့ကောင်ထွက်ရဲ့အတက်ရဲ့ဖီဖီကိုပြီးထပ်ပေါ်လိုက်ပါဒီကောင်လေးကိုလည်းဒီမှာ selection ကျွန်းနဲ့ဆက်လက်ပေးပြီးဒီတောင်းကျလေးကိုမောက်ကူဖီဖီနေနဲ့ရှုံလိုက်ပါဒီမှာကလာကောတော့ဒီမှာစစ်ဖန်ကလာလေးယူပလိုက်ပါဒီမှာဒီတောင်းကျလေးကိုဒီလိုမျိုးပြုလို့ရှိနေဆိုရင်တော့ clinician နဲ့ပြီးရင်ဒီပုံစံလေးပုံလေးပြင်ဆိုရင် queue မှာရှိတဲ့ ship key လေးကိုဖိပြီးပြုလို့ပြလို့ရပါတယ်ဒီမှာဒီမှာဒါ ship key တွေကို PP ဆွဲရလိုက်ပါဒီမှာလည်းလိုတလိုပြုလုပ်ပြရပါတယ်နည်းနည်းရှိရှိနေဆိုရင်ဒီမှာတောင်းကနေလိုတလို ship ပြရပါတယ်ဒီမှာဒါအဲနည်းနည်း ship ပြလိုက်ပါဒီကောင်လေးကိုလည်း clinician နဲ့ပြီးဒီပုံစံလေးပုံနေပြီဆိုရင် queue မှာရှိတဲ့ ship key လေးကိုဖိပြီး down လေးကိုဖိဆွလိုက်ပါဒီကောင်လေးကိုလည်း clinician နဲ့ပြီး queue မှာရှိတဲ့ ship key လေးကိုဖိပြီးဖိဆွလိုက်ပါဒီမှာ down ကိုဖိဆွရဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုဒီမှာအသေးလေးလိုကလေးရတော့ပါတယ်ဒီကောင်လေးကဂူဖိရှင်တဲ့ဆိုင်တော့အကုန်လုံးကိုဆက်လက်ပြဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလက်တင်ညာကနေမောက်ကူဖိဖိအကုန်လုံးကိုဆက်လက်ရှင်ပြလိုက်ပါဒီလိုမျိုးဆက်လက်ရှင်နေဝင်နေပြီဆိုရင်တော့ element animate မှာရှိတဲ့ဂူကီဘောကဆိုရင်ကောင်ထိုးကြီးကိုနှိပ်ပြရပါတယ်ဒါဆိုဒီမှာတပေါင်းလေးဖြစ်တော့ပါတယ်အရှင်ရှင်လို့ရှင်တဲ့ဆိုရင်လည်းဒီမှာတောင်းကနေလိုတလိုအရှုံချေလို့ပြရပါတယ်ကီယောဘက ship key လို့ဖိပြီးအရှုံချေလို့ပြလိုက်လို့ပြရပါတယ်နံပါတ် Google ပြန်ဖြုတ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ element animate မှာရှိတဲ့ and go ကီယောဘကဆိုရင် shift ရဲ့ count ရဲ့ g ကိုနှိပ်ပြရပါတယ်ဒီနံပါတ်မမြင်ဘူးဆိုရင်တော့ပြန်လုပ်ပြလိုက်ပါပြန်ပြန်ဂူဖွင့်လိုက်ပါ selection ပဲ element animate မှာ header ဂူကီးဘောကဆိုရင် count ဒီကိုနှိပ်ပြရပါတယ် sorry count g ဒါဒီမှာ column တစ်ပေါင်းနဲ့ဖြစ်တော့ဖြစ်ပါတယ်ညနေမှာဆက်ရေးစင်တယ်ဆိုရင်တော့ title ရွယ်ပြီးရင်ဖောင်းပုံစံလေးယူပြရပါတယ်ဖောင်းပုံစံမှာတော့မိမိနဲ့တက်တဲ့ပုံစံကိုယူပြရပါတယ်နောက်မှာတော့တန်းလေးယူမှာဖောင်းပဲထပ်ပြလိုက်ပါပြီးရင်ဇာတ်လမ်းဖောင်းစံမှာတော့30ရှာကြီးတစ်ချက်ရှာပြီးဆိုင်ယူပြလိုက်ပါသီးဒီလိုကိုဆိုပြီးရလိုက်ပါသီးဒီဒီသာသာလေးကိုရွှေ့ရှင်တယ်ဆိုရင်တော့ selection ကျွန်းနဲ့ select ပြီးပြီးလို့တလို့ရွှေ့ပြလိုက်ရပါတယ်မိမိထားရှင်တဲ့နေရာလေးမှာရွှေ့ထပ်ပြလိုက်ရပါတယ်ဒီကောင်လေးကိုဒီမှာတောင်းကနေနည်းနည်းရှုံလိုက်ပါဒီလိုပဲထပ်ပြလိုက်ပါဒီစာသားလေးကို listen number ပြလို့ရှင်နေဆိုရင်တော့ title key share control နဲ့ select ပဲပြီးရင်ဒီမှာ control play ball လေးမှာဒီ tier အောက်မှာရှိတဲ့ဒီပုံစံလေးကို key share နဲ့ပြီးဒီမှာ listen number ပုံစံလေးရှိပါလေ key share နဲ့ပြလိုက်ပါဒါဆိုရင်ဒီမှာ listen number ရတော့ဖြစ်ပါလေ color ထည့်ရှင်နေဆိုရင်လည်း select ပဲပြီးဒီမှာ color box မှာမိမိနှစ်သက်တဲ့ color ကိုယူထည့်ပြလိုက်ရပါလေဒီနောက်မှာတော့ magenta color ပဲထည့်ပြလိုက်ပါဒါဒီလိုမျိုးတေးတေးလိုကိုလေးတဲ့
ဒီစတဲ့လေးမလို့မြန်နေပါတယ်ညီမရဲ့ဒီတခေစာကိုကျန်တဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ like and share လေးပြန်အပေးခဲ့ပါအောင်เนาะကြည့်ရှုပြီးတဲ့အတွက်လည်းအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်